Yo bwana Mwikalo. Odi. Mwana kuna. Bwana wewe kushtuta tena yawa. Hapo angaleka kuna. Njomba kushtuta kwa hapa yawa. Njomba. Ndio ndio hapo. Ikawa kengo wawira kukutuma njomba janga ujiko ngwinjilie sado loli pondo litamekele ngulo ndikuloje langu. Kanga uye kutuma njomba janga ujikoko. Ani manu pamwira kuzinde hivi tamata manu ndio na sala ngwinjili langu. Ngwimbili pondo bodo ndengisho sisi nguli loli pondo litamekele. Ani hapa ni kwa malengo la kuwele ngujangili ndimbo mnanyani. Usenise nile dawa. Sasa ngida mata kanika. Na mimi kwenga mshamba na mwana makwasi mwene. Wame kuonga mshamba dasi. Wako unadanya anye pia lambe ngilipondo donjo ngutanga tanga sado na lazima kushona ngimasa kusikolea kutango ngidi dinanga. Wako nengo na balanga doki kumema kutangwa kuna kuona ngubandika ngati kangana nangu kabali kana kwanyanga walanganga sio mshamba dasi. Nani mungi kwali wanu mtaka tukanga na kwanga. Ati hoti pale kanje sala lengo ndo ndikoli ni munyi kuli munyi singa yo balanga yandikoli. Waisa kumena da. Hata kudengida liwaye muda ona unaama mtuleka leko. Da nangu ipali shinishukutatija badini. Memandi mano una mananga shikumene. Wako ne uniangalia maana sana. Wako balanga ngaku. Ngiru mja ndifuga na wewe. Oni ona wampo. Wao numu. Tongo lowe basi bali ukapende maana ngero kimuka da nukero gepoka nukero dashi huko. Daona mai singa shu. Ya, doba. Leo ndio mbona wanaenda kutongola kujanga kuje. Mungu wako ndio ndio. Ni sana wao balanga kudoba. Nani ko? Ngoni kudoba ndio ndio. Bana venuke radio bana mumule wako balanga shida yako ndio ngongo ndio shida zibu kujema. Batu wanangu ngurumia. Baba dasi dimu yangu naoni kulie. Ya kule kukulike ngakona kupidira ntimisha. Kulie yani mungaritamu ako ndio ana kwa simu ndio ana. Hadi Mungu hivi kwa kuma jirani sana nisiweka tangu jirani. Bakoda marengo langu nangu hapa langu dimanya. Hello. Kadimu majirani simeli kwa. Na hiyo bwana wako si shumili wako je? Hello nangu shumili mo. Apene nyama ni chukuli. Nangu jo. Udinali udia. Mwa banu bana. Hapo uneka urudia kwa kuenga kuimba utakuja kupitila kudindira de nyama. Nangu jo ko kuimba mwa banu banyu ngoli kushidashi. Kuoneka kuimba nguleke banje domene wa kuimba ene na musha. Amene kane nangu na ude ushauri wako wakinga mkulu wangu. Utakusaidia dashi kwa dakika hadi hapo. Anapo ndio uko nakupia mwanangu na kumanya mwashimo wote wa mwene wakulivalange uko nduika koni kulu mundu nani kumanya mwashimo wote walanga woni koli doni banu banje koli nguleke banyu ambene kane ambena ngoda wako angaka ndiko ulisha sana wao ndiwana ntoje hebu ndiwana ngobule mali awala tena ni bali kaje na magwina mapepo una magujempe ambene wangu shopoto kwa uleka kuimba he wao mwe utende nyamana mwaleka shinu ushoma ndingaleka ashi na utakonja ngashi utakuiva atanakuiva bai ndio kuimba unaleke wewe unaleke kuimba wako kwangu unamanya mpira kuimba leka ujalangi mpira kenga unamanya mpira kuimba nangu paji shingona na sheshe kuimba tu baka nyini kuona na vuma shinu kumbe wewe kuvuma ka umwene wote uvumi kenga nyani nango ndo nguvumi kenga mawaidi niki kana classic beat riko classic kina dinyomo mula bala kina swag melody wote omwe sombe kitendo sinji sho ndio kwa wako je wako kuimba kwa bandi na manya mwana kwa nena pande na manya ndio wana waje ngupo ushauri na mama ngwa bora ngusifie kwa nikapo tukutana nyama sinji yani kusikenga wako alikuwa kurekodi wangu rekodi musimu mwenye ngoneka wako palandi mwana ngoni mimi nikustudio kulopo to vumine mene poko kuimba dimu Mike la wako bidi ulikuwa pepe like wako mwana ngoni nikusikenga wako Mike nkuleka pai wako imi kushanya batu uimba ndio mwana kwa nena yangu Mike busudi la kuimile onekane nangu leka paida Mike kuimba nani kuimba ni kuimba ni kuimba bila lidi langu ni kuimba linyambone ndio ngiana kubarika hicho baba kuimba jeda Mike analika pae baba tukukulala au shauri huo ni kama unyasi korewa sasa ndio kwako vuma unavuma mwana ngoni nao unavuma amene ngene ngulode ndidi kota nguvu mwana leka ni polisi na sha wako ndio kushumile ndiko na kuona rezitizi wako shinyi wako shumile kushinya kwa haki wako nkwimba wimbo mambo bona kushuti video ani mekosha gulani mama ana kushuti na uchawenga shibawo ntoa shibawo na pinu kanga dipini mulimbo ndaje wako mwene joma jetli eri mwa buruzuli wako ipimani apene nyama ndio ndo nikuvuma kwa kuna washo ntela ne nyama nikuvuma dingadia kwa mwene una mtu asibawo ndo kashuti na mwasha tukanga dipini mu wako na washi pimani na buruzuli ne jetli
Watu pata kwa makono na kupeana kwa upande wa kuvuma. Mwana nake nikulinguli ndio kushumia. Kuvuma kuna wabashi kushini kwa kulembe wako tende dimbeji nini. Wao nkwimba ulimu, wale pale umwa kulembe loma piano ndivuma. Ndione. Apenda ndio video kwenye kushuti video po. Nawe nikudaba da bianga video. Vanji pa vina kupaka ngwali kwa vini isha kwa na melandi fulani du. Nime kuvina pa shindu kumanyanga limi longo vina limwa ndio. Iko kwa Kenya ndio kutumidingano kuvuma kuna wabashi doni mado. Ngumi na mwisho babo ndi do ndikome na mjimene. Sibabo ndi alengo kwa mdwali ndi kwantoa babo ndo mpanga na cheto kidipini kwenga na Bruce Lee yoje tili. Imlia kwa bana ngata ku YouTube dia kwa ndikuika mu YouTube limlia. Hasho. Gapaka shinji banga ndikulingo mwando kunangu ni muna ningo mundu paka japa nani wangu chagwe bana ngolo. Ambene dashi nekupaka magenga kwali. Mandatu tubadili my card bana na manda nandi tonga ndiga kutumia live. Nekupaka muno mtaalamu omanyiti doni kwata kupigana diando mili amu nangu vume. Kuvuma ulanda wa mundu ndio kunte woto kulile kanga woto kupumulira ko dopo omdela bali amana mtu ena kana shinwa. Nandi vingili mitewa kongo wangu la ndine mwaka umwa. Wangu ndako moja ndo ndetela kaka. Dawo chimani. Nandi vingili ndio kuti kwa kwa hapa ndo kula maana. Wako nalidu wangu ndo nakupia kulidu wangu nani? Ah. Woto kupumulira ko dopo. Kuvuma kuna washi kupita ntela mimi so di. Hamo ntela ukaka. Ndishani wako ndo ndo kuimenga wangu manda. Kongo na mwana ukwata kaka leo. Da ukotikana ndo kunanga chizi wako ndida zinthu ndizakwenda ndikwanga ngote kongo hata mwana ndilingangi ndetagera ngupale ngupatira wako ndikulamba vandu ukaliwe kayenya man soto leke ndio kutukina wetu tusukana anasi mwa mwangu alidi mwana wa mwana tangola apda nasi ambira ndio malilipa yewe tanga ngi yosela kina bana unasipa kumalilipa zino wako bidi wa dede mwaka ngalo kumali kuenga wigwitire kuleka po adede ngokuwa mwaka ati mkwanjanga nditaidina wa dede malobya ndikupenda Banga pangilishino nalenda uno mundu ndikatwala aje navaile leo tu atwaye vinu vingi kuko kunanyati angalie mlimo wandu vuma limo ndikubalika kukumalika au ndikujo paka nandi ndiko stand ukita kama ngubilo wako nayo shimutanga dibana nikuka bale na mandi kole wako mwanda ndo kupauka kalipanga limo poto kupangilia bashagubana kuna vika maungotwa abantu muzeni buko na vika mushini munyu mapiano mapiano na vina da mapiano na vina sasa wona wona maana vina munhu ulengdo wako vina mapiano tumishino na dingana ndo wakuimba nkumanya unakati tamaa na ukati tamaa wao na kuimba nkumanya kigo bana shauri wako haya ndo wadu wali nyikulungula mbela bwana ndomba wali njomba shumile ani kuvuma akuna bashini kwa dimbenyu kwa bale wako shumile moto kuimba nkumanya so nangu nyeti shini upanga kuko na shoot limu au unapangilia shini leka ndiko uli umweni kwanza mwawe ngone ngulanguli upanga kushuti limu una maana ngulola toka nyuma YouTube yako na ngomanga aje timba vijana una watu abana utenda mapiano kavini domene popote kambi wanaume natia nanga chogope zambi popote tunapasua anga popote kambi wanaume natia nanga